Oohaa. Oh ni kita ke tuai ke berenang ruai duduk ninga, kita ke indu besai jaku tau engkakah. Uji kita ngetu dulu mending ke palu gendang rayah laban nya ku sida iya ke tuai menya. Tu mih maya aki ini kitai ke udah rimpi lagun patah datai ngesah semua kitai. Oohaa. Channel Tanju Ensera Jerita Tuai. Ya, tabi bala peninga selamat kitai betemu baru ba channel YouTube aku Tanju Ensera Jita Tuai. Aku tai baru deka nampung ensera kelapung kitai kujung ke agi ba tusun eka 43. Ya, nama berita kita bala menyadi bala ibu bala aya ngarap ka kita tadi semampai gerai sereta mujur dalam semua pengawa kereja semua mua bala kitai. Ditu mega aku besampi ke semua kitai tau tau mujur tau bulih tuah bulih limpah bulih pengaya bulih pengeraja bulih wang bulih kupang munyi ku orang lalu diseliahka ari macham mantu penyakit ke ngerekai ba menua kitai tu. Enggau peluang tu mega aku meri besai terima kasih ngagai bala kita ke baru datai ba channel YouTube aku ke baru nyenguk ruai aku tu. Aku meri besai terima kasih mayuh-mayuh ngagai kita ke udah subscribe nya. Lalu mega ngagai bala kita ke udah lama aku meri besai terima kasih mayuh-mayuh mega ngagai enda ngira dini alai kita nya ke diau. Enggau tu mega aku minta ampun ngagai bala kita bala menyadi bala ibu bala aya. Nyema sekumbang aku ka ngenatai ka ensera kelapung aku tu bisi pengurang aku minta ampun ngagai kita au. Ti nyema kita bisi agi penemu bisi agi runding au anang sanggu kita uhh madah ba komen ngagai aku au ngambika utai nya tadi kena aku ngadu ke iya manah agi ngambika aku ka ngeluar jerita nusui jerita ngagai kita. Kita pan rindu ninga ti lebuh aku ka nusui ensera jerita ba channel youtube aku Tanjung Ensera Jerita Tuai. Alengka kitai jaku nya kitai pulai baru ngagai ensera kelapung kitai tu. Nyadi ba tusun deka 42 nyin kemari dia kitai ninga kelapung nya tadi udah nyikap kediri lalu nurun. Nurun ngaga kayau anak ngagai menua munsuh. Laban iya ka ngelaban penguji ke diberi Turmah Beragas ngagai iya sebedau iya tau jadi enggau anak dara Turmah Beragas ke benama Muni. Ba tusun iya ke 42 mega kitai ninga Kelapung bisi bemimpi betemu enggau apai iya Bujang Lalang tauka Keling nya tadi. Au ngasuh iya muka baju lebuh iya ke udah datai ba tuchung bukit. Ke dipadah busut ngagai iya nuju ngagai menua munsuh. Ngambika kelapung nya tadi nyamai agi bejalai au ari ke ngena baju aki bujang tuai nya. Nyadi pekenya ke iya ba tusun ke 42 nya kemari. Nyadi diatu aku lalu teruska tampung sera kelapung kitai tu kujung ke agi ba tusun ke 43. Aa pengudah kelapung muka baju aki bujang tuai batang bukit nya tadi iya da kelapung pelalu bejalai ku cherita nunggang bukit nya. Nama agi pejalai kelapung enda nemu agi pengelaju. Nyau semiup daun babas pansa tubuh kelapung ke bejalai empa pengelaju iya. Nama hari udah tengah hari ketu ga tudah kelapung makai bekal ke diberi bini busut ke benama Cherita. Udah ketemu makai kelapung lalu angkat baru ga nampung bejalai iya nuju menua munsuh. Ti hari malam ku Cherita bemalam ga tudah kelapung. Nyadihka tubuh iya ba sebelah selepak bandir kayu. Enti hari nyau tawas, bejalai baru ga tudah kelapung. Enda berasai iya ke udah bejalai nyau udah dua hari dua malam iya udah ngejang menua sida terumah Beragas. Ngaga kayau anak. kediri-diri ngagai menua munsuh. Kelapung meda bekal ke dibai iya ba raga mit ke diberi bini Busut ngagai iya. Nyau tinggal mimit endar agi. Taja pan bekal ke diberi bini Busut nya tadi nadai mayuh endar. Kelapung enda enda betu bejalai. Ngicha iya tau jampat datai ba menua munsuh ti deka digagai iya nya. Lebuh Kelapung ke bejalai nya tadi, Iya nadai bisi ngasai ke diri iya nya tadi ikak tauka berasai lelak. Sepi kelapung tubuh iya tak lempung bai iya ke bejalai. Asai iya baka ke bedau bejalai jauh asai tubuh kelapung nya ku jerita. Ku jerita pagi hari siti pengudah kelapung ke dani tinduk. Iya lalu angkat bejalai, nampung bejalai iya baru. Kira ke setengah hari kelapung ke udah bejalai iya pan datai ba tuchung bukit sigi. Ari tuchung bukit nya iya ninjau menua sebelah nya, ku jerita. Lebuh kelapung ke malik ngagai baruh bukit nya, Dia kelapung tepeda ka bisi gaya umai orang baru setengah tebang. Tudah kelapung lalu berunding deka ngelawa umai orang nya dipeda iya ari atas bukit nya dia. Kelapung deka mansik sapa enda orang ka bempu umai ke dipeda iya nya. Udah nya kelapung lalu nurun, ku jerita belubah-lubah. Ari atas punjung bukit nya, jalai nuju umai orang ke dipeda iya nya tadi. Nyadi tudah Kelapung deka nentuka sapa enda orang ke bempu umai dipeda iya nya. Sekali ke nya umai diempu bansa Iban tauka umai nya diempu bansa munsuh. Aa pemuas Kelapung ke bejalai begadai-gadai napat tunga umai nya tadi, iya pelalu datai ba serapi umai orang nya. Aa pemuas Kelapung ke merati rampa menua nya dia, ari tisi babas, iya tepeda ke langkau mit siti bisi ba punjung bukit ari atas umai orang nya. Nyadi ku jerita lama diri ke tudah Kelapung nya tadi. Nengkila ke orang ba tisi babas nya dia. Tang iya lalu nadai bisi meda orang. Hari nya udah lalu tengah hari, nadai ga Kelapung bisi meda orang gawa ba umai nya. Kelapung lalu bejaku ba dalam ati iya, Kini enda orang empu umai tu. Tak lalu nadai udah ayan dipeda. Nyangka orang empu umai nya nadai ke umai tu kini sehari tu. Pia aku kelapung jaku kediri berandau nengali ba ati iya. Hari dipeda kelapung nya majak lemai selemai lalu bedau ga kelapung bisi meda ayas mensia bisi beumai nya dia. Meda hari nya majak lemai. Nyau ka malam, Kelapung berunding deka ngelawa langkau orang ke bisi dipeda iya nya. Iya lalu deka ngenduhka diri dulu ba dalam langkau malam nya. Dikira Kelapung kira ka nadai orang mah ba umai nya dia. Iya pa lalu bejalai belubah-lubah ku jerita nuju langkau mit nya tadi. Nyadi langkau orang nya dipeda kelapung enda begantung, ku cherita. Digaga orang melasa tanah, batap ke daun biru lalu berinding ke buluh berin tesap dipeda kelapung. Agi baru endar langkau orang nya dipeda kelapung. Laban atap enggau buluh ke dinding langkau nya agi idup, kira ke kelapung baru tembu digaga orang ke empu umai nya. Udah kelapung ke datai ba langkau nya tadi, iya pelalu tama ke dalam langkau deka ngenatka diri. Senang endar ati kelapung ku jerita. Laban deka bisi langkau alai iya ngenduh enda gali ba sebelah selepak bandir kayu. Tang Kelapung agi enda puas ati laban iya bedau nemu bansa nama enda orang ke empu umai nya sereta langkau ke alai iya diau nya. Malam nya Kelapung lalu ngintu diri ngena sedak asi ke agi bisi tinggal mimit da agi. Bekal ke diberi bini Busut iya nya cherita ngagai iya. Lebuh kelapung ka muka upih asi tadi lalu nyingkau asi nyuap asi ke ba upih nya. Dia dah kelapung ngasai asi nya nyengkau bari. Tang tudah kelapung enda peduli ke asi nya bari laban perut iya udah chukup lapar. Tampak iya bekenya meh nya au asi ke agi bedau nya dia. Tembu kelapung ka ngintu diri makai ba dalam langkau orang nya. Kelapung lalu nyadi ka api ba dapur ke bisi digaga orang ba dalam langkau nya. Lalu kayu ke udah rangkai pan udah bisi ga disedia orang nya dia. Kelapung lalu ngenatka diri ba dalam langkau nya ku cherita lalu tinduk dia malam nya. Tumu pagi hari siti, tumu Kelapung Dani lalu madam bara api ke agi bisi ba dapur langkau orang nya. Udah api padam endar dipeda Kelapung, iya pelalu pansut ari dalam langkau lalu deka belalai ba tisi babas enda jauh ari langkau ke alai nya diau. Ari maya nya nyau deka tawas endar. Kelapung lalu duduk dugau-dugau belalai ba tisi babas. Deka nengkila orang ke empu langkau nya nyangka bisi orang ke empu umai nya datai ngagai umai sida iya nya pagi nya. Enda lama Kelapung ke udah dugau-dugau nya tadi ke nganti orang ke sapa enda orang ke empu langkau nya. Dia dah kelapung bisi ninga orang ketawa ku jerita. Nyadi ninga kelapung nyawa nya datai ari mua ari ili langkau ke alai iya diau nya. Kelapung lalu ngangkat ke pala iya mimit ka meda sapa orang ke datai pagi nya ba umai nya. Lebuh kelapung ke ngangkat ke pala iya. Dia ada kelapung meda indu siku enggau laki siku. Benung bejalai deka nuju langkau ke alai kelapung ke bemalam malam nya. Indu enggau lelaki nya tadi dipeda kelapung agi biak endar. Nyadi lelaki ke enggau indu nya dikira kelapung sama bela rebak umur iya agi biak endar. Ari nya kelapung nyangka seduai nya tadi baru jadi melaki bini, ku jerita. Jadi tudah kelapung meda indu enggau laki tadi tak lain enda ulah ku jerita. Sambil seduai ka bejalai tadi sambil ke seduai betundi enggau pangan diri. Kadang da tudah chua laki nya ari belakang ngena rangkang kayu nya ke ngasuh indu ke dulu ari lelaki tadi ketawa rakah-rakah. Kira ke agi betundi pangan diri orang agi baru enda pia iya bakih. Au asai meh kitai empu. Lebuh kelapung ka ninga seduai nya ka betundi ngan pangan diri, dia dah kelapung bisi ninga lelaki nya bejaku. Lebuh lelaki nya ka bejaku, kelapung nadai mereti mimit iya nama enda utai ke disebut lelaki nya. Udah kelapung ka ninga lelaki nya ka bejaku enda temu baka nya tadi. Au ti kitai Iban nemu meh kitai leka jaku kitai Iban. Tang ti leku munsuh ni kitai nemu ne pia iya bakih. Au udah nya kelapung lalu ngira ka indu enggau lelaki tadi tentu nya bansa munsuh lalu ukai bansa kitai Iban. Udah kelapung ka ngira seduai nya munsuh. Pia da kelapung lalu bejaku lalu mati iya. Ti seduai tu amat munsuh. Tembu nyawa seduai laban aku lagi pia ku kelapung bejaku lalu mati iya. Udah nya dia da kelapung meda lelaki ke dudi indu nya tadi lalu limpang bukai iya enda sama jalai enggau indu nya. Tai iya bisi bejaku enggau indu nya ku jerita. Tai iya enda nemu nama enda utai ke dipadah iya ngagai indu nya. Aa udah ke bejalai tadi lelaki tadi lalu nurun ke baruh. Nyadi enda jauh ari iya ke limpang nya bisi sungai mit siti ditaga ke kelapung. Iya nya tadi limpang ka ngabas bubu sangka kelapung. Nyadi indu nya tadi lalu bejalai dulu nuju langkau seduai iya. Au nadai mah indu enggau lelaki tadi nemu seduai nya dengkila ka kampung ari tisi babas lalu ka munuh seduai iya. Nadai nemu sekali meh seduai nya tadi au. Udah nya iya dah kelapung meda indu nya tadi nya dah semak endar enggau langkau ke alai diau. Datai indu nya ba mua langkau, indu pan lalu ngenuduk kediri dulu dia, nyangka iya ka ganti laki iya pulai ngabas bubu. Enda lalu tama indu nya ku jerita. Nyadi iya enda meda bekau kayu ke ditunu kelapung ba dalam langkau seduai nya. Ti nyema iya tama ke dalam langkau tentu udah nyerauh. Au ngira ke bisi orang ba langkau seduai nya malam nya. Tang iya enda lalu tama ke dalam langkau lalu duduk ngeremika diri ba tisi mua pintu. Merening tunga laki iya ke ngabas bubu seduai iya pagi nya. Enda lama udah nya dia dah kelapung meda lelaki ke limpang nya tadi minching bubu mit siti, ku cherita. Lalu dalam bubu nya dipeda kelapung bisi endar ikan. Iya pelalu bejalai lelaki nya tadi nuju bini iya ke nganti iya ba mua pintu langkau seduai nya. Udah iya ke datai ba bini nya tadi, dia lelaki lalu bejaku enggau bini iya. Udah lelaki nya ke bejaku nya baru Kelapung ngesah ke endar seduai nya tadi sigi ukai bansa kitai Iban, sigi bansa munsuh. Lalu Kelapung ku jerita lalu besedia iya, besedia ke deka Munuh seduai dua iku nya. Nadai meh lelaki enggau indu tadi nemu diri ka da bunuh kapung pagi nya ba umai seduai nya. Nyadi lelaki nya tadi dipeda kelapung nadai bisi meh kereban nama-nama mina nangkin duku tangkin siti aja. Lalu bini lelaki nya tadi dipeda kelapung mina mai seluk siti au nadai utai bai-bai. Ba benung seduai tadi sama bela duduk ba mua pintu langkau enda lalu tama ke dalam langkau seduai nya tadi seduai melaki bini nya pia kelapung lalu pansut ari iya ke berati ke seduai nya tadi. Jadi seduai duduk nunga belakang ari kelapung ke pansut nya enda nemu kelapung bisi datai ari belakang. Aa datai kelapung dia ko jerita. Nama agi. Nadai chamang-chamang tuah kelapung. Iya pelalu nyintak nyabur iya. Udah ke nyintak nyabur, kelapung pelalu mumpung pala indu. Nama dang ketik pala indu nya ku jerita. Nyadi lelaki tadi meda bini ke udah putus pala depantap kelapung enda nyabur iya, iya nguji ka ngelaban kelapung ku jerita. Iya lalu ka nyintak duku tangkin iya ke bisi ba punggung iya nya. Tang sebedau sempat iya nyintak duku nya tadi, mata nyabur Kelampung udah terengkah ba pegu iya. Nama agi, lalu putus meh pala lelaki nya tadi. Mati meh seduai melaki bini ku jerita nengali hari parai nengali lemai ba jari Kelampung pagi nya. Aa meda seduai tadi udah mati, dia Kelampung pun lalu ngambi pala seduai nya siku indu siku lelaki. Lalu tanchang ngena wi rutan ke bisi ditemu ba tisi langkau nya dia. Udah nya iya pelalu ngebu kediri rari kediri ari umai orang nya lalu ka mulai kediri ngagai menua sida terumah Beragas. Lalu belanda meh tudah kelapung ku jerita naban pala munsuh dua igi nya siku indu siku lelaki mulai kediri ngagai menua sida terumah Beragas. Nama agi gaga endar ati Kelapung laban ke udah ulih ngelaban penguji keterubah diberi Rumah Beragas nya ngagai iya. Iya peninga nyadi ensera Kelapung kitai ba tusun ka. 43 tu dilengka aku neka tu dulu au ila ku datai baru ga. Nampung ensera kelapung kitai tu kujung ke agi ba tusun ke 44. Ngarap kita besebar nganti nya munyi ku aku ti sema line telefon ba endur aku ke ngadu ensera kitai tu manah sigi laju mimit aku keluar ke tampung ensera kitai tu. Tang ti bisi maya line internet tadi kena manah nya ke meri penanggul enggai aku ka ngenatai ka tampung ensera ngagai kita ke rindu ninga ensera kelapung tu. Au enggau tu nganti kita ke betemu baru aku meri selamat besara mupuk dulu aku au.